Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты уыд гом дуӕртты бон. Хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн скодтой экскурси ахуыргӕнӕндоны корпустыл. Базонгӕ сӕ кодтой институты традицитимӕ ӕмӕ боны фӕткимӕ. Ахуыргӕнджытӕ сын радзырдтой студентты царды тыххӕй. Ацы аз институты бюджетон бынӕттӕм бацӕуыны фадат уыдзӕн 1000 студентӕй фылдӕрӕн. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы районтӕй ӕмӕ ма суанг Кӕсӕг-Балхъарӕй дӕр. Хӕххон металлургон институты студенттӕ дӕр уазджытимӕ фембӕлдысты. Базонгӕ сӕ кодтой факультеты куыстимӕ. Бакодтой сӕ музеймӕ, равдыстой сын хӕрӕндон, стӕй ма спорткомплекс дӕр. Ис дзы ӕхсӕз залы, бассейн, шахматты клуб. Абитуриенттимӕ фембӕлды рӕстӕг Хӕххон металлургон институты разамынд сын дзуӕппытӕ радта сӕ фӕрстытӕн. Радзырдтой сын гӕххӕттытимӕ исыны фӕткы тыххӕй. Ӕндӕр республикӕтӕй ӕмӕ хъӕутӕй чи цӕуы, уыдонӕн та зӕрдӕ бавӕрдтой ӕмдзӕрӕнӕй. Фембӕлды кӕронбӕттӕн сын раарфӕ кодтой ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕ загъта иумӕйаг фӕлварӕнтӕ хорз куыд радтой, уый. Мах арвыстам республикӕйы алы районмӕ дӕр писмо, цӕмӕй нӕм ӕрбарвитой сӕ скъоладзауты, стӕй нӕм цӕмӕй ӕрбарвитой ахуыргӕнинӕгты, техникумты, училищӕты чи ахуыр кӕны районты, уыдон, стӕй горӕты мидӕг скъолаты, стӕй училищӕты, профтехучилищӕты, техникумты студенттӕ чи ахуыр кӕны, уыдон дӕр ӕрбакодтам абон университетмӕ. Ӕмӕ се ппӕт бӕрц, ну, афтӕ зӕгъгӕ, иу минмӕ бӕрц сты.